Mamibi kamo mga tugang tanganing ining sakuya asin sa indong mga atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan, kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabangan niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, warasan na andulot na atang sa atubang kan sa imong kadakulaan, magtaos mo kan grasya nin kaimbudan, asin magkamit kan bunga nin banal na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Makangangalas ang gibo niyang ini, huli kan misteryo Pascual, nahali sa kasalan asin sakal kan kagadanan, maapod kami sa kamurawayan na ini. Nangunyan, masabi kaming lahing pinili, hadeng pagkapadi, nasyon na banal, banwaan na sinadiri. Asin ipagbareta mi minsan sa en, an mga kabagsikan mo, ika na nag-apod sa mo, hali sa kadikluman, pasiring sa makangangalas mong liwanag. Kaya, kaiba kan Angeles sa Sin Santos, sarabay kaming nag-uumaw kan sa imong kadakulaan. Kagurangnan, ika ng God ang banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, na ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, han sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, reyna kan mga banal. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong patron San Judas Tadeo, gabos na santos na kaitupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa Diyos Ama na kagtao kan gabos na mga biyaya. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Mga tugang uyas si Yesu Kristo, ang kapinunan asin katapusan. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sakramento
luhod tabi ang gabos para sa pamibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asinan kalayo ni pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madato. An sa imong grasya magbago, sa mo na kami day mapagal sa para patalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, sa pakatapos daugon an karatan, an samong kamurawayan, magliliwanag sagkod pa man. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan ni langit, an siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, an kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos, sa saimo, sa muyang Diyos, banal sagkod pa man, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po, mamibi kita. Kagurangnan, kami na mapakumbabang nag-aarang, nakikinabang kan mga dulot nin banal na misteryo. Tanganing ang tinugon kan sa imong aki, nagibuhon mi sa pagrumdum sa iya, magpatalubo kan sa mong pagkamuot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po muna. Matukaw po. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantenir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. An natipon nyato sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 5,669 pesos asin 50 centavos. Ang second collection nag-abot man po ki 1,605 pesos asin 75 centavos. Siring man si Seminarian Mark Jason na Aglatori asin Seminarian Jonel Ramoso Argamosa o ordinahan sa San Gregorio Magno Albay Cathedral bilang mga diakono sa Disyembre 12 sa oras na alas 8 sa pagkaaga. Kung may aram po kamo na kaulangan manungod sa saindang ordinasyon, paisihon po tulo sa Chancery. Sa masunod na Domingo, Nobyembre 23, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan asin tada Sunday kung sain dadarahon tapuan sa tung tada kanister asin iyo offer po ini sa offerto. Maawat mi man po pasalamatan an mga nag-donate ka ng kaaging simana. Tulong Anonymous 500. Duwang Anonymous 400. Donation through GCash October 12,717. Regiana 2,000. Noilan Family 1,000. Diyos mabalos po. Salamat man po sa presensya kan gabus sa Indodigdi. Salamat kan mga nagdara kan sa indang mga aki para sa Children's Mass. Thank you man po sa satuyang liturgical ministers, urugnaan sa tuyang Children's Ministry, palakpakan taan mga aki. Kasabay man ng pasalamat sa mga adulto na nag-aantabay, nagtutukdo sa sainda. Asin man sa satuyang online community for joining us on the live stream. Hirilingan po kita next week. Next week is Christ the King. That is the closing of the liturgical year. Sa otro Domingo, we begin with a new calendar. It is the first Sunday of Advent. Mapuun na po kita kan preparasyon para sa kapaskuhan kan pagkamundag kan satuyang kagurangnan. Ngunya nabanggi po, maharali kami ng mga padi na diocesano. Mapasiring po kami sa Alfonso, Cavite para sa samuyang annual retreat. Hagad mi po, nasabayan kami sa saindong pagpangaji. Pakirumdum po ang mga padi, mantangyaon kami sa mga aldaw nin pagretiro. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo.
Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.